Johan nganmi Thuthangṭha thuhmaihruai. Johan ih nganmi Thuthangṭha in Jesuh cu kumkhua in a ummi Pathian ih thu a si, tiin a sim ih cuih thu cu minung ah a cang ih kan hnenah a um, a ti. Hi cabu ih a sim vekin Johan ih Thuthangṭha in Jesuh cu tiamkam ciami runtu, Pathian Fapa a si kha an zum theinak dingah le amah an zumnak thawngin nunnak an ngah theinak dingah nganmi a si. Thuhmaihruai ah Jesuh cu Pathian ih kumkhua a nungmi thu a si ti a langter hnuah, hi Thuthangṭha a hmaisa lam ṭhen in a langtermi cu Jesuh cu Pathian Fapa a si ih tiamkam ciami runtu a sinak kha hmuhsaknak a tuahmi pawl ihsin a langter. Cuih hnuah hmuhsaknak a tuahmi pawl cu a thusimnak le zirhnak in a sullam a fianter. Hitawk zawn ah mi ṭhenkhat cun Jesuh an zum ih amah ih dungthluntu an cannak le a dang ṭhenkhat cun an engtai ih an zum duh lonak kha a ngan a si. Bung 13 ihsin 17 tiangah hin Jesuh le a dungthluntu pawl cu an kaih zan ah thuk zetmi pawlkomnak an neihnak le amah an thah hlan ih thazaang peknak ṭongkam a sim haimi pawl an si. A netnak lamah Jesuh an kaihnak le a thu an relnak, an thahnak le a thawhsalnak le a dungthluntu pawl hnenih a langnak thu tla a ngan. Bung 8 cang 1 in cang 11 sungih a ummi ṭaangṭawm sualnak ruangih an kaihmi nu thuanthu hi kutngan cabu ṭhenkhat sungah cun a um lo nain a dang ṭhenkhat sungih a um ruangah kulhte bracket sungih an retnak a si. Johan in a simsan bikmi cu Khrih thawngin kumkhua nunnak a um ih cumi cu Pathian laksawng a si ti le cuih kumkhua nunnak laksawng cu Jesuh Khrih cu lamzin le thutak le nunnak a si ti ih a ringtu pawl hrangah cun atu ihsin an nei zo timi hi a si. Johan Thuthangṭha ih a hleicetnak cu leitlun thil menmen zokhal ih kan hman theimi tidai, sang, tleunak, tuu le tuukhal, sabit hri le a rah pawl hi thlarau lam thudik hmuhtu ah an cang, tiah a nganmi hi a si. Thutlangpi hramthoknak bung 1 cang 1 in cang 18. Baptisma petu Johan le Jesuh ih dungthlun hmaisa bik pawl, bung 1 cang 19 in 51. Misenpi hnenih Jesuh hna a ṭuannak, bung 2 cang 1 in bung 12 cang 50 tiang. Jerusalem le a kiangkap ih ni neta lam a hnaṭuannak, bung 13 cang 1 in 19 cang 42 tiang. Bawipa ih thawhsalnak le langnak, bung 20 cang 1 in cang 31. Thunetnak le Galilee ih a langsalnak, bung 21 cang 1 in cang 25 tiang.